Ɛ gua̱a̱rdan ɛn ɛmɛ kɔn diaal kɔn yuɔ̱th malä Nuɛri diaal kä worldwide dee lar ɛ ɣöö ɛ gua̱a̱rdan kä ma Nuɛrä cɛ jɛ rialikä ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ci raan rɔɔdɛ mi ci raan tekɛ zaman mi tɔt ɛ wäär kiɛ cäŋ däär kä cɛ jek ala ɣöö ci na ca jɛ lɛp. Ɛ jɛn gua̱a̱mɛnɛ di com di ben thop di na ben moc kɛ dit di kuën kɔn kuën Baibol a gua̱a̱rdan ca lɛp yani maftuh. Tëë ɣöŋä ɛnɔ mi ci raan bɛ rɛc kä cɛ lat ni ruac Kuɔth kɛ cäŋ Kuɔth kɛ thiaŋ kiɛ kɛ cäŋ Kuɔth kɛ cäŋ däär kä yɛ yɛn i̱ diaal te la ba cäŋ däär kä yɛ. So ti lɔri ji̱n yuɔth lɔri evangelist ni lɔri kɛ pastor lɔri kɛ yɛn diaal ma di kɛn lɔr yɛn ala ɣɔw gua̱a̱dun ɛn ɛmɛni. Lakin a gua̱a̱th mi ca rialikä kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ bi yuɔth bikɛ ben kɛt kɛ diit bikɛ raw bi lɔcdiɛn bi kɛn Kuoth Nhial bi kɛn ɛ liak kɛ pek ŋuɛ̈tdädiɛn ɛnɔ kɛ ɣöö ɛn yuɔth puɔ ala ŋuɛ̈tdu. Bi kulɛ wä lat inɛy mi ci bä lat ɛ tɛmɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ŋuɛ̈tdä wa thukɛ. So thukɛ kɛ ɣöö ŋuanikɔn kɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn inɔ wäni jɛn kɛ wä gua̱ndɔɔŋnikɔn cikɛ wä ci gua̱nikɔn ben ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ kui̱dan kɔn ɛ ti̱ti̱. Bi gua̱a̱th cop bä kɛ kui̱ gankɔn inɔ. So kɔn rɛy ŋuɛ̈tdä mi guic jɛ puɔ̱nydu ŋot ɛ bumɛ ala ɣöö lätdɛ ciɛ dɔ̱ŋ di wuur ɛlɔ̱ŋ. So go̱o̱rɛ ɣöö Kuoth bi liak ɛ kɛ ni̱n kɛn kɛn ben. So ko ni̱n ŋuɛ̈tdan lazim banɛ Kuoth Nhial banɛ jɛ nyuɔth tɛ̈th lɔaac kä banɛ jɛ nyuɔth in ɣöö nɛnɛ ci nɛy moc kɛ pual puany. Kɔn yuɔth dee yɛ com kɛ ɣöö nɛnɛ power duël Kuɔth tëëkɛ yɛ kɛɛliw. Inɔ ko tin wuɔ̱r kɛkɛ dee yɛn kɛ cop inɔ tin kɔaŋkɛ dee yɛn kɛ kɔŋ. Ko yɛn ŋot yɛn bum yɛn kä ŋot yɛn puɔl yɛn. So ɛn gua̱nikɔn kɛ musuli kɛ ti dee kɛn kɛ lat rɛy tɛɛkɛ dee kɛn kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ bi kɛn kɛ evangelist ni dee kɛn kɔn ŋi̱eec kɛ ciaŋ duël Kuɔth in ɣöö dee raan rɔɔdɛ ŋi̱eec ji̱ di a dee raan guɔ level mi ciɛ evangelist dee raan cop kia gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee raan ɛ cop la wä dee a pastor bä. So i̱ raan tëëkɛ gua̱a̱th kä community. Ni̱n ŋuɛ̈tdädu ti̱i̱ kɛ gua̱a̱th. Ni̱n di̱tdädu ti̱i̱ kɛ gua̱a̱th. Kä ni̱n ŋuɛ̈tdädu ɛ kɛn ti ŋuan ɛ kɛn ɛ tuɔɔk thi̱n kɛ ni̱n ŋuɛ̈tdä ɛ ti ŋuan ɛ kɛn ɛ tuɔɔk thi̱n. Bɛ tekɛ buɔ̱m wec mi di̱i̱t. Bɛ tekɛ nhök ciɛŋä mi di̱i̱t dɔ̱ŋ di nhɔk ni ɣöö di wä duel Kuɔth ni ciaŋ. Dɔ̱ŋ di nhɔk ni ɣöö di nhɔk ni nyin culture dan. So tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee ŋuɛ̈t ka youth kɛ gua̱a̱ ɛn ŋot dee kuiɛ. Ɛnɔ yɔ mi ci ku cop kä deacon kiɛ ci cop kä evangelist gua̱a̱ dan ɛn ci ku ci car ku ka̱n thi̱n. So bi guic ɛlɔ ɛŋu bi latdɔ kɛ kui̱ tɛɛkä, ɛŋu bi latdɔ kɛ piɛw cɛr, ɛŋu bi latdɔ kɛɛliw mi duel Kuɔth kia community mi ci ji̱n ram mi di̱i̱t mi ci cop kä run ti 47 nɛ bi car ka̱n amɛth. Inɔ ɛ jɛn cɛ kulɛ gɔr Baibol ni̱n ŋuɛɛdädu go̱o̱rɛ wä nɛnɛ. Bi tëkdu bi jakä wä bi te thi̱n bi kɛ rial kä kɛn diaal ni̱n ŋuɛɛdä kɛn diaal ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɛ lɔr ɛ la wä lɛɛdi thi̱n. Di Kuoth pal thi̱n. Kɛɛl kä ruac ɛn cien dee lat wä nɛnɛ di ti jiɛk di kɛ lat ɛ ciaŋ raanä. Inɔ ɛ dee ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni lɔŋ walɛ ko̱o̱ŋ ɛn ɛn yuɔth. Ni̱n kä wäkɛ wä bɔ ɛ diɛw jɛ bɛ ciɛɛr kä di kɛn ni gua̱a̱ ya beni inɔ. Ciɛ jɛn ta̱a̱ ɛ dan ɛ jiɛc naarɔ ɛ ci raan a guic ɛ ɣöö dee raan cop kä level ɛmɛni ci raan cop thi̱n. Cia pɛk ɛmɛ cä cop thi̱n ɛ cɛn ɛ dee ŋa̱c. Kɛ ɛ Kuoth Nhial lɛlɛ ɣöö nɛnɛ dee raan cop kɛ jɛn gua̱a̱ ɛmɛ. Dee lar ɣöö Kuoth Nhial ci cɛ kɔn moc kɛ ti ŋuan ti banɛ Kuoth Nhial banɛ kɛ ŋäth kɛ jɛ kia mi cɛ cuadu cɛ jakä puɔl. Ɛ ci ni̱n ti ni̱n tɛkɛ ti tɛkɛ du ci kɛ ni̱n ŋuɛɛdä du. Ɛ gui̱kɛ mi bɛl nikɛ. So dee lar ni wä kɔn bial kɔn ŋuɛ̈ni ɛ tëëkɛ ram mi ci cuk kä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ tɛ. Diɛw jɛ ci mi tɔt ci car mi tɔt ci jek. Ci car cieŋ ci jek mi ji̱n ciek kä mi ji̱n wut bɔ. Ci car in wä musuli ci jek yani kɔn dial te kɔn kä gat kä te kɔn kä cɛrɛ te mɛ lɛt kɔn community lɛt kɔn dhori kɔn. Mɛ Kuoth Nhial bä wurɛ buɔm du mɛn tekɛ jiɔ. Bi ben ɛnɔ berkɛ ka buɔm mɛn ci Kuoth kam yɛn jɛ ŋuɛɛdɛ du thukɛ. Iyɔ ci ni̱n shabab du cikɛ thuɔk. Kuoth Nhial kɛ liŋ ni̱n cɛ baba alɔŋ ɛ kɛn ni̱n tin kui̱r na thi̱n alɔŋ ɛ jɛn kui̱r cɛy-tan alɔŋ a go̱o̱rɛ wä bɛ ji̱ rɔan ji̱n ŋuɛt. So kä kɔn ci kɔn rɔ̱dan thiee Kuoth. Ala kɔn cɛ kɔn ɛ buɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gua̱a̱n wä nɛnɛ ji̱n mi ŋäc ji̱ Kuoth ni ŋuɛɛdɛ do ni kuɛɛkä do mɛnɛ mi di̱t ani a ŋäc ji̱ wä nɛnɛ. Tëë ti dak ŋuak dɛɛki. Ɛnɔ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ cabab ni walɛ kɛ ɣöö tëë ti kɔn ka jek rɛy tɛɛkä ti buɔc bɛɛc ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ŋuɛ̈ni ka jek la wä bɛckɛ. Kɔn kɛ ji̱n ŋuɛ̈t a ɣɔr gua̱a̱k a go̱r ɣöö bi ŋuak kɛ kɔn. But ci ben gua̱a̱th ɛn ɣöö mi ji̱n ci gua̱a̱th ci ben ci gua̱a̱th ti nyɛ kua̱r thi̱n ɔ. Bi ciaŋ bi i̱ ka̱n ciɛ ni te mi ciaŋ ŋo̱o̱rä ka̱n ni ka̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɔ guɛy jɛ la wä nɛnɛ. Ŋun ɛ kui̱rä ɛ mɛth but ɛn kuäärä mɔ thilɛ ɛ wa jɛn cä rɛ ciɛ jiɔm mi put. Ɛnɔ jiɔm mi put ɛ jɛn ta̱a̱ ŋuɛ̈tdä. Ŋuɛ̈t ɛ jɛn ta̱a̱ jiɔam mi put. Ko ŋuɛ̈t cɛ mi jiääk kɛnɛ mi gua̱a̱. Guɛy jɛ la wä kɛn diaal kɛnɛ pär kä kɛ mi bɛc duɔ̱ɔ̱r cä ja jekɛ ŋuɛ̈tdä dɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ dee lar ɣöö Kuoth Nhial a te kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni ŋäthä. Kä canɛ nyieny kɛ jɛ. Ram ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Cɛytan. Canɛ jɛ tëër ko̱r ciɛ mɛ luäŋ kɔn ko̱r ɛ pi̱c ɔ. Ɛ ji̱ da̱a̱ buɔ̱ɔ̱kɛ, ɛ da̱a̱ buɔ̱ɔ̱kɛ, but ŋäth kɔnɛ ɛn ɣöö Yecu Kritho. Gaat tëë kɔn tëë ca lar, mɛn, tëë ca lar mɛn Jerusalem kiɛ Urushalim kiɛ ŋu. So kɛn kɔn nɛy ti̱ti̱ ti cɔal i̱ gaat ŋäthä. Ɛ kɛn kɔn gaat ŋäthä. Ɛnɔ. So ca manä kɔn jiök, cuarɛ cär kɛ kui̱dä. Cuarɛ pär ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dä. Parɛ kɛ kui̱ gankun. So a Baibol a lät ɛ kɛ cɛɛni. So ɛ kɛn kɔn, cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn manä kɔn, bikɛ car kɛ, bikɛ par kɛ kui̱dan kɛ ɣöö riɛk ja beni. Jɛn riɛk ɛ ci kɔn rɛ kupɛ ni jek ɛ tɛ, kɛ ɣöö Cɛytan tëë rɛ kɔn ko̱r. Tëë yiëë ti ŋuan ti jɛl rɛy wa, but raan a kui̱c ɛn ɣöö yiëë mɔ bedi. Ji̱n mi ci rɛn wä lät bi yiëë gak bi rɛn wä jek kɛ ram min kui̱c bo̱th zatu, bi rɛn guic lɔ lät ciɛ ŋɛ̈ny. Inɔ, yɔ, mi ci rɛn guic kɛ ta̱a̱ ciɛ ŋä min guic yɛ, ɛ ɣöö nɛ yiëë mɛ, yiëë mɛ dɔ̱diɛn, ciɛ jɛn yiëë dɔ̱ŋ dee ciaŋ lot. So bi wi̱cdu yuɔth piny. Ci wä dal ji̱n bä, kɛ ɣöö ci dee lor, nyɔk bä, duel Kuɔth bä, tëë yiëë ti jiɛk. Tëëkɛ yiëë ti raa ter nɛy tin ci Kuoth ŋa̱c, tin ci Kuoth Nhial cɛ waŋdiɛ lɛp, bɛ yɛ ter ko̱r. But bia ŋic bä, ŋi̱cɛ yiëë ti jiɛk. So cäŋ a mujtama dan, ala community. So bi yiëë ti kɔ̱kiɛn bikɛ ben bä, ala gɔɔny kɔn, gɔɔny kɛn community dan, but banɛ rɔ rial kä bä, kɔn ŋuɛ̈tni, tin kɛ ɣöö ŋuɛ̈t ɛ jɛn kɔn a riel ni jɛ lɔ̱ŋɔ. Ala ram mi ci lɛm, ci ja go̱o̱rɛ, ɛ ɣöö bɛ gɛm gɛm. Ala ŋuɛ̈t, kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ ŋal dueer. So a tëë rɛy lätni ŋuɛ̈tdä. So ba kulɛ jiök yɛn ji̱n ŋuɛ̈t ɛmɔ, kɛn ŋuɛ̈t ɛmɛ, ɛ ŋot ɛ ciɛ lɛt ɛ ciɛ, ci dɔ̱ŋ cɛ thiak bɔ. So ji̱n, kep kɛɛdu bum. Duecɛ Cɛytan. Duecɛ rɛy tɛkɛ. Rɛy tɛkɛ mɛn dɔ̱ŋ di community du bi rial kɛ jɛ. Duec ni ɛ jɔk. So tëëkɛ ti ŋuan ti bëë kä kɔn nɛy ti cɔal ŋuɛ̈ni Nuɛri. Tëëkɛ ti dee yi̱ wam rɛy tɛkɛ. Ciɛ ɛn tämɛ dee ku ruac kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni ti te wi̱i̱ni tin gɔ̱r kä dɔ̱ŋ gua̱r kɛn ri kɛ family. Ɛ dɔ̱ŋ cakɛ gɔ̱r ɛ kumɛ. Dɔ̱ŋ kua̱rɛ ji̱ kumɛ lakin dɔ̱ŋ da̱k a yio̱w ti tiani lɔ̱ŋ. So te yiëë thi̱n. Yiëë ti jiäk ti bä kä yɛ. Inɔ. Dee raan jiök ji̱n, di muɔɔr kɛ ɣöö tëë yiëë ti jiäk ti tuɔɔk. Ɛ rɛy röl ti kɔ̱kiɛn. Dee lar ɛlɔ̱ŋ tëë kä Kenya. Ɛ tëë kä Nairobi. I̱ gua̱a̱th tëë thi̱n kui̱c ɛmɔ. Kui̱c ɛ wä kui̱ Kenya nɛ wä kui̱ Nairobi nɛ wä kui̱ ŋa̱t. Tɔ̱tɔ̱ tëë yiëë ti jiäk thi̱n. But ci kɔn ɛ ŋa̱ la ŋi̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ yiëë tɔ̱. Inɔ. So tëëkɛ ji̱ bä ti dee nyin ku naŋ ni duelu. Inɔ. Dee ji̱ ben jiök tëëkɛ mä tɔn mi raa da̱a̱ lɛl kɛ ciɛ dee wä gak. Inɔ. Bi ɛ yiëë nɔmɔ yiëë mi jiɛk ku ɛn duni mä tɔn in ci Kuoth ɛ ka̱m mi kä ci Kuoth ciɛ pal thi̱n. Bi rɛn wä ŋa̱r ŋa̱r kɛ yiëë mi jiäk mi ji̱ bi rɛy tɛɛkɛ rɛy ŋi̱thä du. Ɛn wä mi ci nɛmɛ lɛl dɔ̱ŋ dee rɛ wä gɔaa. So be careful gaat i̱. Tɛtɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn diaal yɛn gaat i̱ Ethiopia bä. Yɛn ŋuɛ̈tni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, yɛn ŋuɛ̈tni Kenya, yɛn ŋuɛ̈tni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m, ŋuɛ̈t kä Nuäär kɛɛliw kia ŋuɛ̈t ŋäthä mi ci lɔcdɛ ka̱m Kuoth. Dee lar ɣöö bum yɛn. But ya ɣɔ̱nɛ. Ala ɣöö mi cɛ ji̱ ɣɔ̱nɛ nɛnɛ. Cu jɛ päl gua̱a̱th ɛ bɛ rɛn cop puɔ̱nydu. Ku muc ni rɔ kɛ kɛɛth ɛ ku ruëë kɛ ɣöö jɛn thɔ̱l a ŋa̱l a li̱wɛ. Puɔ̱ny cɛy-tan ɛ jɛn ta̱a̱ thuaal. Kɔn thɔ̱l mi ci wä dɛɛŋ ɛ dɛɛŋ ɛ cɛ jɛ dee naŋ 5 minute. Munɛ ɛŋɛ ni 2 minute munɛ kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ala wä dɔ̱ŋ ɛ jɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ yiëëkun dɔ̱ŋ ɛ tëkdun ɛ yɛ ca ɣɔ̱ɔ̱n kɛ dup ti jiɛk ti dɔ̱ŋ dee raan wä pɛn gua̱a̱m ɛ dɔ̱diɛn bä. So tëëkɛ business mi ca lɛpɛ nɛ kä Ethiopia ba gat ba kɛ jiök ɛ. Tëëkɛ company mi ci ben kä China, tëëkɛ company mi ci ben, but mi ɛ wut mi di̱i̱t nɛ dee ran cɛ rɛ kä company nɔ bedi. Ɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Dee ɛ nhɔk di. Ɛ go̱o̱r kɛ ti diaal thieŋ, ti diaal thieŋ, ti diaal. So ji̱n ca ci rɔ kɔk rɛy tɛɛkɛ. Kɛ ŋän kɔ kɔn ŋuɛni ci kɔn ŋäc in wä wi̱i̱ kä lɛ ŋu. But mi ɛ wut mi di̱i̱t ciɛ mi ci cop kä run ti jiɛn dhiecni. Dee wä ɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r. Kualɛ wä kɔaŋ ni ya̱a̱ndä. Jiaw yaŋ wä ɛ kɔk kä gat kä run bi tɛtdi. Okay, kä mɛ yɛ di ma tɔɔr wä dɛɛn ni jɛ rɛc. So ŋu bä kulɛ wä ji̱ ka duɔ̱ɔ̱c lakin kɔn ŋuɛni. A walɛ yɛn ya jiɔŋ i̱ ji̱ moc kɛ puɔm. Ɛ ram mi kui̱ci di yi nhɔk. But be careful. Tëë ti ŋuan ti yiey ti jiɛk ti tuɔɔk rɛy tɛɛkä. Tëë yiey ti jiɛk ti tuɔɔk rɛy tɛɛkä. Ala ɣöö nyi riɛŋ kɛn diaal a jiäkɛ ni ŋuɛt. Ŋuɛt ɛ jɛn a ŋa la pɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi ca nyuɔth ɣöö nɛnɛ ɛ ba ji̱ ka̱m nɛmɛ. Ciɛ ɣöö di̱t ni lɔcdun, but kɛ ta̱a̱ ŋuɛt ɛ ci raan ŋa la cär ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. So ŋän ɛ la topic dan ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni tin ci Kuoth ŋa̱c. Tin bia mi yiey ti jiäk ti dee raan dee family dee riaw kiɛ dee rɔɔdu riaw ji̱n kä ruaadu ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɛ̈tdä kiɛ kui̱ cabab ni kɔn ciɛɛn kɛ ji̱n. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r bi kɔn a guic anan bi kɔn kulɛ tha̱a̱ny thi̱n. Tëë dup ti jiäk ti ci cɛy-tan kä rialikä. Kɛ dup da̱a̱r rɛw duɔ̱ɔ̱p riäŋä. Ci cɛy-tan rialikä ɣöö nɛnɛ ŋuɛ̈t dee biɛl biɛl wa ti dee ta̱a̱dɛ dee ŋal jäk kɛ kɛ. Dee ji̱ jäk dee jäk kɛ kɛ. Ɛ walɛ mi ca jiök i̱ tëëkɛ gua̱a̱th mi ci tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ kɛ yio̱w baaŋ thi̱n. Di rɔɔdu nɛn thiec mi ji̱ ram mi di̱i̱t. Kä yio̱w baaŋ a tɔt jɛ kɛ di. Ɛ yio̱w mi ca lat dee jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p jɛ ca dee lat bɛl kamil. Ɛnɔ kɔn yiey tin jiäk ɛ tämɛ jäl kɛ kɛ riaŋ. Yiey ti jiäk tin jäl wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jäl kɛ kɛ riaŋ. Thilɛ yiëë mi di yiëë mi dee jakä cɛy-tan ɛ thil riaŋ. Thilɛ jɛ. Thilɛ yiëë mi jiääk mi ci ji̱ dee kɔn moc kɛ thurbil ji̱n ŋuɛt ɛ thil riaŋ. Ɛnɔ bɛ ji̱ jiɔk i̱ ti kɛ bi moc thurbil, bi moc kɛ yio̱w bä ciɛ muɔɔru ku ciɛ muɔɔru bä kɛ lɛl inɛ bi lɛl inɛ. So yɔ kɛ juakdɛ. Bi ŋa̱c ɣöö nɔmɔ te rɛy mi ji̱ ram mi ŋäc Kuoth. Yani ji̱ ram mi ja̱ŋ Kuɔth mi ci Kuoth waŋdɛ cɛɛlɛ bi ŋic ɛn ɣöö nɔmɔ bi di. Ɛnɔ. So ɛn ruacɛ kɛ kui̱dun yɛn ŋuɛ̈ni Nuɛri tin ci Kuoth ci jɛ ŋa̱c. Ɛ ɣöö kɔn ca ɔm. Ɛnɔ. Ɛ kɔn ca ɔm. Ɛ cäŋ mɛ di̱t ɛ mɛ di̱t riɛkdan ɛ kɔn nɛy ti cuali Nuɛri ɛ ɔmni. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ irun kɛ run waŋ mi ka̱n lat ɛnɔmɔni. So ɛŋu bi kula pay kä kɔn go̱o̱r kɔn rɛbiɛ. Kɔn gaat Nuɛrɛ go̱o̱r kɔn rɛbiɛ. Ci kɔn pëël ci kɔn go̱o̱r rɛy tɛɛkɛ kä pëël ɛ jɛ la deres. Pëël ɛ jɛ la ɣɔnɔ. Mi ci pëël ci ŋa̱c in ɣöö ji̱n ci mi di̱i̱t ci lat, but mi ci pa̱a̱th pa̱a̱th kä ci pa̱a̱th kä ci pa̱a̱th. Ŋäc yɛn ɛ pa̱a̱th diɛn cɛ lan ɛ pa̱a̱th duel gɔ̱rä yɔ mi ci duɔr ku jek ɛ tɛɛm baaŋ bi duɔr ku jek run baaŋ. So bi rɛn ɣöö dun ɛn car ɛŋu rac jek duɔr baaŋ. Ɛŋu jek duɔr baaŋ bee di tɔtɔni bä kɛ di. So kɛn yiey ti jiäk ɛ tɔtɔni. So tɛ kɛ dhool jäŋ mi dee dhool Nuɛrɛ dee jakä wä ni dee wä tiath ni wä ni nɛ. A tëë kɛ business banɛ wä lɛp. So business dɔ̱ŋ cɛ sɛn ni ji̱ bä. Kä ko raan tɛɛr wä cɛ ji̱ dee ŋa̱l a thuɔ̱k. But dee dho̱l Nuɛri wä yes ko. Ko jɛn Nuɛri lɔcdiɛn gɔw kɛ. Ba lat dee kɛ gaat ŋäthɛ yɔ. Mɛ yɛn ja̱a̱ŋ bä. Yɛn ja̱a̱ŋ tin bi thok dee liŋ. Ɛ te yɛn kɛ nɛy ti ŋäth Kuoth. Mɛ yɛn tɛɛr bä te yɛn kɛ nɛy ti ŋäth Kuoth. I̱ do̱r kä Junub Sudan te nɛy ti ŋäth Kuoth. But yɛn diaal, yɛn ji̱ ŋäthä diaal. Nɛn ɛ jiec ti jiäk ti bee kä yɛ. Yiey riɛŋä mɛrɛ kä a guɛcɛ. Yiey ɛn ɣöö nɛnɛ dee tëk dee rɔ naŋ di rɛy family ɛ. Tiɛtdɛ jɛ dɔ̱ŋ dee muɔɔr bä naŋ bä. Inɔ dɔ̱ŋ dee nyimuɔɔr dee bä naŋ bä. Ɛ yiey tɔ dɔ̱ŋ dee gaat ku dääth bä ɛ yiey tɔ. But kɛ ni̱n ŋuɛɛdɛ mɛ te kɔn thi̱n ci kɔn dee ŋa̱c run mi ci dap. Ɛŋu dee wä tuɔɔk kä jiɛ? Okay. So tëëkɛ ti jiäk ti lät kɔn kɛ kɛ ŋuɛ̈tdä di kuc kɔn kɛ kɛ yɔ bikɛ wä jɔɔc mi wä kɔn wä dit. So ɛn yɛn diaal yɛn ŋuɛ̈tni Nuɛɛrä kiɛ ŋuɛ̈tni tin ŋääth Kuoth tɔ̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A kɔ lar kä wäl kä wi̱i̱ kä gaat Nuɛɛrä. A kɔ lar ni dɔ cäŋ ba rɛl wä jɛ kuar. Wi̱i̱ cɛ rɛl wä lar kä gaat Nuɛɛrä kärɔ. So ŋääth yɛn Kuoth kɛ wä ruac jɛ thuɔk ruac kɛ bia liŋ. Ka̱n a lat kɛ thok Jalamni. Ca lat kɛ thok Nuɛɛrä lakin ji̱n jur ɛmɔ mi te kä South Sudan kä ŋäci Kuoth. So mi ŋäci Kuoth kä liŋä thok Nuɛɛrä dɛ. So kɔn ŋuɛ̈tni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r kɔn wä nɛnɛ ci kɔn mi pɛr kɛ mi bi kɔn ɛ ka̱n rɛy tɛɛkä. Canɛ tëkdan canɛ jɛ lɛl la lɛɛp bɔ lan canɛ a kɔn ci go̱o̱r wä bi kɔn nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bi kɛn ɛ nyin kɔn. Canɛ kɛ rɛn go̱o̱r bä raan bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ go̱o̱r di̱t. Ŋäc yɛn ɛ tëk ɛ ca kam kɔn. Wut ɛmɛ cɔal Adam kɛnɛ Eve ci kɛn kɔn moc mec kɛlɛ lɔ. Ca ɛ wä duɔ̱ɔ̱r bi jek bi leth kɔn pɛl lakin kɔn ŋuɛ̈tni tämɛ. Leth dee yɛ ji̱th kɛ thaadi. Mɛrɛ jɛ latdä kuɔ gua̱ndɔɔŋdan cɛ dueer rɛy kakä Eden kɛnɛ Eve kɛnɛ Adam cikɛn dueer. So ca wä ji̱n Eve kɛnɛ Adam bi duɔ̱ɔ̱r kɔn jek. Ala Adam puɔ̱nydɛ ya jiök bi duɔ̱ɔ̱r kɔn jek ji̱ leth ɛ bi leth bi pɛn nhiam ka̱a̱ndun ɛ jɛn bi duɔ̱ɔ̱r jek ɔ. So kä Eve ni kɛnɛ Adam kɛn kɛn dap kɛ gaat. Inɔ cärkɛ ciɛ ta̱a̱ ɛn dɔ̱ŋ ɛ ji̱n ŋuɛ̈t. Dɔ̱ŋ ŋo̱o̱r run kut tin bi dap kɛ ji̱ kia ken in ni nhɔk in wä nɛnɛ bi tekɛ gɔl kia ji̱n ciek ken in ni nhɔk bi tekɛ gaat kia ji̱n ciek tekɛ gaat dhatu dɔ̱ŋ ji̱n gat mi tɔt inɔ. So thilɛ mi jɛ kɔn ɛ ci lɛ dhan kɔn pɛn kɔn nɛy ti cɔal i̱ gaat ŋäthä. Ɛ tɛ di rɔɔdu thiec ɛn wä gua̱l dɔɔdan ca jiök bi duɔ̱ɔ̱r kɔn jek bi lät bi puɔ̱ɛn. But ti diaal ti ria̱ŋ ɛ ti kɛ Cɛytan. Ria̱ŋ kɛɛliw ɛ Cɛytan. Ji̱n mi riäŋi. Kä bi duɔ̱ɔ̱r lar inɛ mɛ bi kuec gua̱a̱ bi thi̱n ɔ meri rɔɔdu thiec. Gua̱ndan gua̱ndɔɔŋdan ca jiök inɛnɛ mi ëë wut cueer ɔ mi ji̱n wut. Bi leth bɛ kɔn pɛn. Ɛ bɛ pɛn ni kä yat ɛ but but ɛmɔ. Kä kɔn ŋɛ̈ni ti thilɛ mi cɔal ɛ pɛn ɛ kɛ ni ɛ ji̱n mi ci wä lep lek ɛ ji̱n ɛ. Cɔl ni maruɔr, cɔl ni maruɔr. So please. Canɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth Nhial nɛn bishop kɛ na kɛ ɣöö ŋua̱a̱mɛ mi te kɔn thi̱n ɛ cieŋ mi lɔ̱ŋ ni kɔn thi̱n. Cieŋ ɛ banɛ wä tɔ̱ɔ̱c thi̱n ɛ te kɛ köl gɔw te ca pap ka thi̱n. Canɛ rɔɔdan moc kɛ gua̱th tɔ̱ɔ̱cä ɛn te dee. Ɛ ji̱n bɔ ji̱n ciek ca i̱ jiök i̱ ji̱n bi kɔn dap dap dap. Wi̱i̱ wi̱i̱du mɛ dapi. Kä kɔn nyany li te mɛ ci nɛnɛ ŋa̱t kä bi ba̱ny piny ɛ guic ɛ tɛc nɛ. Bi mi tɔ di bi nyɛ wä tiec ɛ guic ɛ tɛc nɛ. So yɔ, Doctor Rudi kalas. So tɔtɔ lɛ dueer bɔ ti cɛ wä ci ɛ wä. So ta̱a̱ thi̱n pi̱i̱ thi̱n. Ciɛ lanɛ ji̱ latdä rɔ latdä ji̱ kɔn diaal kɔn gaat ti cɔal gaat ŋäthä ti tiani. Dueer kɔn kɛ dup ti ŋuan. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p bi wä nɛnɛ kuɛn ni kɛ ŋu. Te muɔc muɔc ɛ ti te ci lä dhan pɛn thi̱nɛ. Ɛ kɛn dueer. Ɛ gaat nuɛɛrä. So kia gaat nɛni diaal tin ŋäc Kuoth. Carɛ nɔmɔ ɛn ɣöö kɔn läth ɛŋu cɛ kɛɛt ɛ jɛ pɛn ɔ. Mɛ guic jiɛ gaat tekɛ Libya dee lar ɣöö tekɛ thi̱n. Gaat ti ben kä Libya ci läth yɛn pɛn cɛ rɛ ciɛ Adam. Gaat tin ci ben kɛ Libya. Kɛ ɣöö yiër ɛ jiɛth kɛnɛ. Mi ci raan kɛɛn ɛ yiër ɛ daan ɛ kɛɛn raan li̱w thi̱n. Ya. Bi raan ben moc kɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ala wä ci wä wi̱dun cɛ jiɛk. Cuarɛ jɛ bi kɛp yɔ bia rɛn ben duac bi kɛm duelä. Ci jɛn a luɔtdä. Latdä ni wä ci ca̱run cɛ gɛr. Ala wä ci läthun cɛ pɛn pany cia bɛc jal cia jek. Kä Sara bɛ jɛl yɛn thi̱n bɔ. Dee lar wä kɛn yɛn gat ci cia lät ɛ bum. Inɔ kɛ tëk. Inɔ cɛ rɛ cia puɔr gak mi ci pur kɛ gak. Bi rɛn pur, bi rɛn bi ŋuak bi pur bi juɔl kɛ diaal bi kɛ waŋ. Irun kɛ run waŋ bi nyɔk ben ci nhial dan bi pith. Bi rɛn nyɔk wä rɛy dɛ ɛ guic i̱ bɛl la wä ci jul kɛ kum bi nyɔk loc thi̱n la wä pur kɛ. Yes, na mɔ ci leth pɛn thi̱n. But ɛn yio̱w wälɛ ti cikɛ jɛ kɛ duɔk kä lɔth. Oh ya, yɛn walɛ bɛŋ mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ti thi̱n but mi thɛ kuthɛ. Ɛ kɔn kuthɛ cɔl thi̱n bä. Kuthɛ kɔn a cɔl rɛy jiɛ la ni kɔn bä. Gadi. Ɛ ci bɛ lar i̱ ɣöö run kɛ run waŋ bä rɛn jiɛɛn bä rɛn wä kap. Bä kap kɛ pɛm. Ɛ kɛ tha̱a̱rä kä yɛ. Wee sa? Go̱o̱r yɛn yɛ ɣöö banɛ jäk ni jɛ baaŋ. So cien challenge ni jɛ kɔn canɛ tëk canɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö mi jäk i̱ ci läth pɛn. Nanɛ lɔŋ bɛ riar. But mi jäk i̱ kɛn wä gɔlɔth mi jiök ni jɛ läth yɛ kä jiɛp. Gurɛ ci dee te ni daarɛ wä ken wä nɛnɛ jiɛp dee nɛmɛ cɛ thil duɔɔr. But mi leti kɛ riɛmdu a ji̱n a ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ji̱n a ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Inɔ. Ŋän dee lar ɣöö ram kɛl kä Ethiopia mɛ dee ji̱ Ethiopia. Dee thank you ɛlɔ̱ŋ kua̱r Ethiopia diaal tin ci lat bɛ nhɔk kä Gambɛla tin ci kɔn ji̱ South Sudan tin ci bɛ lɛt. Dee lar ɣöö nɛnɛ kuäär mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ ko̱ cia ŋa̱c in ɣöö lɛn nɛ yɛ pic. Ko mi ci raan te bi caarä ɛ lɛɛdɛ bɛ wä ciɛ maar ko. Bi kuäär malä bɛ ji̱ yop bɛ nyin ku bɛ kɛ rɛp. Ca nɛ moc kɛ dukani ti jur nɛ kɛ kä ciɛ nɛ citizen. Ko wä nɛ lɛ di duɔɔr ci kuäär ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Ci ji̱ wec ci lɔcdiɛn tɛth. Dee lar wä nɛ Ethiopia a wec baŋni. A wec baŋni, inɔ, thoŋ Nuɛrɛ dee tëë tam dit. A wec baŋni, tëë tha̱a̱ŋ nath tin ci ben kä Europe. Biɛ wä jɛ Ethiopia ca bi lat a jiɛk, ca bi lat jɔɔr. Ti thi̱n ji̱ ram mi ci pi̱i̱ kä Ethiopia ki run 9, ci ɛn ta̱a̱ kɛ run 9 kä Ethiopia. Diɛ wä jɛ, ciet dee lat jɔɔr, dee lat wä ci lɔcdɛ cɛ tɛth, bi kuäär malä bɛ ji̱ wec. Ala Nuɛri tëë ci Kuoth kɛ nööŋ dɔɔr ni wal, ɛn wä bi na wec kä kɔn, dee lat ni wä ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ. Kuäär malä a te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal, yɛn kua̱r Gambɛl. Ko cɛr yɛn kɛ tëk, min ci ɣɔɔdan te dak kä South Sudan. Inɔ. So, kɔn, dee lar wä kɔn nɛy tëë bä kä South Sudan bɛ zɛt. Lä dhua pɛn ɛ cɛk. Ci lä dhua pɛn. Inɔ. Ti nɛy kä rɔm ji̱, tëë nyi di ti ɣac kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Tëë nyi di bä. Ɛlɔ̱ŋ. Yani, ca gat ca kä rɔm. Inɔ, dee lar wä ci canɛ lɛt. Mɛ kɛn yɛn nɛy tin jäŋ nɛy kɛ wi̱c bä. Cia lɛt yɛn kɛ mi jiök raan ni i̱ raan ɛ raan wecdä ɛ lat bɔt. Dee nɛ lar ni wä nɛnɛ kɔn diaal kɔn rom ji̱th te kä Ethiopia. Thilɛ mi jiäk mi bi raan ɛ luɔc jɔk, bi raan luɔc ni mal, kia wä bi raan ba̱ny ni mal wi̱c kä Ethiopia. Kä Gambɛlɛ bɛ zat Gambɛlɛ, ko jɛn wecɛ tin weri diaal thin, you know. Canɛ lɛt, nyi diŋ nɛɛnɛ yɛ la wä, banyɛ yɛ piny ni lat ti di̱t a thin, bat rep jɛ. Ko bi kuäär mal bɛ te kɛɛl kɛ ti diaal tin, ti banɛ go̱r kä South Sudan. South Sudan thilɛ kuäär. Kuäär South Sudan thilɛ jɛ. Thilɛ kuäär South Sudan. But kɔn ti kɔn wä Kuoth kä South Sudan. Ko jɛn ɛ kä kɔn raar thin. Duŋ thilɛ kɔn Kuoth. Ci kɔn dee bi raar kä South Sudan. Yɛn nyidi kä gaadi ti te kä Gambɛlɛ, cia gualkun cia kä rɔm kä yɛn nyidi tin te kä Gambɛlɛ, kia te third family, cia gualkɔn cia kä rɔm. Nɛnɔ, kuäär mal te kɛɛl kɛ yɛ yɛn ji̱ rɔm ji̱ diaal tin te wi̱i̱ni diaal, kä Nuɛr Ba̱a̱y kɛn diaal tin te kä Uganda, Kenya, Nairobi, Kakuma, kuäär mal a te kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn dak ɛmɛ duŋ tɔ kɔn kɛ kuäär kä South Sudan, ci kɔn dee jal, lakin kuäär nhial Kuoth ɛ jɛn ɛ käm yɛ raar rɛy mac ɛ pɛt. Ɛnɔ, canɛ ɛ kɔn ci pär wec. Kɔn ɛ ti cual ɛ gaat Nuɛr bɛ zat. Ko mɛ dan nakä na thuk duël kä thuk duël ɛ lɛp kɛ ni dɔɔru ba ji̱ duany mac, ca ji̱ jac, ca ji̱ jac, kani jac kalas, bi kuäär malä gaŋ ɛ kɔn kɛ cɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ yiey kɛn nath. Canɛ Kuoth Nhial canɛ jɛ liak ɛlɔ̱ŋ. Kä canɛ jɛ pal. Kɛ kui̱ kä ɣöö mi cɛ ji̱ nyuɔth ni̱n tin juak. Ni̱n te juak. Cikɛn ci ni̱n te daap kɛ ji̱. Wäni kɛn kɛ wä ni̱n. Canɛ Kuoth Nhial canɛ jɛ liak thi̱n. Kä kɔn gaat Nuɛri canɛ Kuoth Nhial canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy rɛy gɛ mɛ di̱i̱t ɛmɛni. Dee lar ɣöö cä ruac kɛ kui̱ cabab ni lɔŋ walɛ. Cä ruac kɛ kui̱ youth, ala youth, yɛn youth Nuɛrɛ, bia wecdan bia jɛ gɛr. Do̱ran ni Nuɛrɛ bia jɛ gɛr. Cäŋ cɛ rɛn a South Sudan kɛɛliw. Bia gɛr. You know, ŋa̱thɛ jɛ, bia gɛr. Ko ɛn ta̱a̱ ci kɔn min cäŋ rɛy duarɛ, ci kɔn kum, ci kɔn a ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛ jɛ no̱o̱ŋ kɔn dɔɔr. Kä cɛ kɔn ɛn ben nyɔk ɛ nyuɔth pual puany. Kä cɛ kɔn kam nhök kärɔ. Ɛnɔ. So ruaacni diaal ti latdä kɛ cäŋ Kuɔth walɛ a go̱o̱r ɣöö bä yɛ cum yɛn ŋuɛ̈tni Nueerä ko ɛn ŋuɛ̈t, ɛn ŋuɛ̈t duaŋ bä. Ɛn ŋuɛ̈t duaŋ, you know. So ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ɛn nyiman ɛn a lar kɛ ta̱a̱ kɛ unity dan, kiɛ ta̱a̱ ɛn te kɔn thi̱n kɔn ji̱ community kä man Nueerä ɛn nyiman wuni diaal. You know. Nhɔakɛ Nueeri diaal. You know. So jɛn cuɔ̱ŋ nhiamdun i̱ ciaŋ kɛn Kuäär Nhial min cak piny. Cä kɔn bi puɔl a ruɔ̱n a walɛ. Ŋän bä tëëkɛ ŋa̱t mɛ bä ka̱m yɛ yɛn evangelist ni diaal kiɛ deacon ni diaal, dee ka̱m yɛ la lɛr ɛn ɣöö nɛnɛ mi pal yɛn. Yɛn diaal. Rap a gan ma ca rap a ja mat a pal. Ci gua̱a̱th cɛ thiak, kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn mi dɔ̱ŋ dee kɔn a lɛl kɔn gan Nueerä. Kɛ ɣöö kɔn kɔn kulɛ jiɛɛn. A bi kɔn ja̱ŋ ɔ mak. Inɔ. Canɛ gan ma car yɛn ji̱ pal diaal, a youth, evangelist ni, deacon ni, pastor ni. Canɛ jɛ la̱th kä program ni kɔn. Ɛn ɣöö gan ma car, a Kuoth Nhial mi lätdɛ a lätdɛ. Jɛn lɛr in tɔɔt in dee lar yɛn diaal yɛn ji̱ ŋäthä. Ti la gaat Nueerä. Ala tin laar ɣöö Nueeri. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn gaat Nueerä ti bi li̱w ala Nueeri. Kä bia li̱w rɛy ŋäthä. Ɛnɔ. So yɛn diaal ɛn amɛ dee ka̱m yɛ. Tuukɛ ni kɛ ni̱n tëë ci wä, ci kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ, ci kɔn a liŋ ti gan ma car mi ba luk. So ŋän kamɛ jɛ yɛ ala lɛɛr. Kä ma Nueerä. A ɣöö yɛn diaal, ji̱ ram ɛmɔ mɛ ŋäth Kuoth a yiëë ni mual ku piny kɛ kui̱ gat ma car. A rɛcɛ. A rɛcɛ kä kɔn. Canɛ Kuoth Nhial thiec kɛ gua̱a̱dɛ. Canɛ jɛ thiec kɛ gan ma car. Kɔn cɛ nyan kä dup ti ŋuan. Kä kɛ. Ba ti duɔth ni gua̱a̱k Kuɔth kä kɔn. Ciɛ ɣöö ken kɔn min ci kɔn a lat ken kɔn a luäŋ. No. But ŋäc yɛ min ŋäc yɛn rɛy tɛɛkɛ ɛn ɣöö mi ci duɔth ni gua̱a̱th mi tɔt. Ci duɔth ni gua̱a̱k Kuɔth ɛn ɛmɔ. Yɛn gaat ŋäthä diaal. Mi ci raan wä palä. Cäŋ latdɛ ni riet kɛl. A gan ma car a puthɛ. Kä raa thiecɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. A kɔn tucɛ pɛth. Te bi kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ luɔt kä kɔn. Ɛn ɣöö mi ci kɔn a thiec kɛ thuɔ̱k. Ruac ɛmɛ latdɛ ni jɛ yɛn diaal in gaat ŋäthä. Ɛn ɣöö canɛ pal. Canɛ rɔ̱dan moc kɛ pali. Ti ba gat ma car a moc kɛ riet thi̱n. Ɛn ɣöö mɛmɛ lanɛ kɛ kui̱ gat ma car. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ gaat ŋäthä. Ɛnɔnɔ. So ŋän ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee nyɔk ɛ mat yɛ. Cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ cɛn Kuɔth. Ci lɔcdä tɛth bä. Cɛn mi guakä nyaadä cɛ run 12 cɛ kɛ thiɛn. Nyaadä cual ciötdɛ Nyakuoth Kur. Cɛ run 12 cɛ kɛ thuk, cɛ kɛ thiɛn ɛ walɛ kɛ cɛn Kuɔth. Kɛ cɛn 14. Dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kɔn ni diaal ti tɔ kɔn kɛɛl. Kä happiness dä ɛ duŋdun. Mi ci lɔcdä tɛth ɛ duŋdun. Ɛnɔ. So dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lar yɛ tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Kɛ cäŋ kɛ Kuoth Nhial ni ɣöö ɛ jɛn cäŋ ɛ dan. Mɛ dapɛ jɛ. Kä cɛ pɛn kä cäŋ Kuɔth ɛ walɛ. Cɛ dee kuäär malä dee lar te luaac. Run kɛ rɛɛbɛ. Mi tëë gat kɛɛl kä Nuɛɛrä bä mi pɛn cäŋdɛ walɛ. Happy birthday kä ji̱. Cɛ kɛ happy birthday kä Nyakuoth. Kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Bä kɔn kumɔ kɛ din mi tɔt.